Setade valge hõim on siin elanud rohkem kui 6000 aastat. 100 aastat tagasi ulatus Setode maa Pihkva järvest Irboska kindluse ja pühade allikateni. Ida- ja lääne kultuuri vahel elades on setod osanud säilitada iidsed tavad ja kombed, laulud ja riided, käsitööoskused. Oi, kus halli tule meil kõigil. Kallis seto maa. Setod on õige usklikud. Piirkonna ajalooliseks keskuseks on Petseri linn ja klooster. Kloostri liivakoobastes, püha tamme all, puhkab ka setode müütiline kuningas Pekko. Pekko on ka seto rahvuseepos kangelane. Maarjapäeval tulevad paljud setod kloostrisse teenistusele ja külastama oma esivanemate kodusid ja hauaplatse. Pekko uskumused olid varasematel aegadel kaetud saladuskattega. Tänapäeval on see kultuuri üks osa. Jumalamäele Pekko kuju juurde viiakse andameid ja usutakse pühade allikate tervendavasse väesse. Obinitsast on 21 aastat tagasi alguse saanud kuningriigipäeva tähistamine. See on sündmus, kuhu tulevad kokku ka kaugemal elavad seto juurtega inimesed. Petserist pärit Mari Lindsaar tuleb Austraaliast. Me elame Austraalias. Ja. Mina tunnen ennast setona, ma mõtlen ennast setona. Kui miial siis kokku tulli, kummi vanna laulega, ar siis veeli veele tundse. Rahvas valib kuningas Pekko asemiku ja ülem sootska.
kelle ülesandeks on järgmise aasta jooksul olla rahva vaimne juht ja edastada Pekko soovitusi ja väge. Seda on peetud kõige demokraatlikumaks valimiseks maailmas. Kandidaadid esitavad oma nägemusi ja oskusi. Võidab see, kelle poolt koguneb kõige rohkem toetajaid. Praegu on ülemsootskaks ülikooli õppejõud Annela Laaneots. Setod on teatrirahvas. Obinitsas elav luuletaja ja kirjaniku Kauksi Ülle näidendeid esitavad nii kutselised teatrid kui kohapealne rahvas. Thank you.
mis hoobes selga said? Ta laisks põlvast jala alla! Kuis moodu? Veljuks kesvi endaga! Veljuks kaaru karmoniga! Hoobusese läheb püsus, poisi võta viite! Hoida ära kerma veie keesed morra! Hoida ära, hoida ära, lippe välja kiia mõsera! Kielet manu kaema he, mis jaume mero! Kie manu kaema he, mis jaume mero! Se läheb kõne, noore kõne, mis jaume mero! Se läheb kõne, noore kõne, mis jaume mero! Võtvas sõõmu, võtvas tõõse, mis jaame mera, võtvas sõõmu, võtva kene, mis jaame mera. Setomaal on kolm muuseumi, mille kogudes on hulgaliselt säilinud pärimuskultuuri ja esemeid. Värska muuseumis esinevad tihti Leelo ansamblid. Vanim ja kuulsaim ansambel Leiko on tegutsenud juba 50 aastat, olles eeskujuks paljudele teistele Leelo ansamblitele tänapäeval. Pandeks ta ette meil hüa hoopõse, pange ette hüa hoopõse, hüa hoopõse. Panniks ta tarka küll ta hoio sille, pange tarka ta hoio sille ta hoio. Saatse muuseum on kõige kaasaegsema väljapanekuga. Panni küll ütsa joo rooka ühe. Ta kanni küll katsa jo kaara päivä kanni katsa kaara katsa jo kaara pysy no putsai täl puusa jo päällä pöö. Obinitsa muuseum on paljude üritustega piirkonna kultuurikeskuseks. Selle räbik on ja et selleks, et seda nagu pesta, sa pead ju need paelad kõigepealt lahti harutama ja siis uuesti kinni panema. Noh, toonas inimese jaoks muidugi oli see, see nagu lihtsam teha kui nagu... Setomaa probleeme kõrgemal tasemel käsitleb Seto kongress. Kus muudu ta asi Setomaal võisi käve tulevikku, et haridus üts ja et rahvas hoiasi kokko, hoiasi ütte, et tämpe siin saali oles päikest ja väke, taad seto elolaadi ja tähtsid otsusid niimoodi paika panda, et tulevikku seto rahvale... Kuna enamus setosid elab väljaspool ajaloolis setomaad, pannakse siin paika suhted kunagise kodupiirkonna ja kultuuriga. Vajalikud arengud edaspidiseks. Tuleks, tuleks, saatsame päele. Obinitsa järve ääres mäel on mälestusmärk kunagistele Leelo eestvedajatele, Leelo emadele. Rääks, kuidas saats ja kingu päele. Setu Leelo on UNESCO rahvusvahelise kaitse all ja on tänapäeval üks olulisemaid seto kultuuri ja elulaadi osasid. Oh.
Setod ei räägi palju. Sõnumid pannakse pikkadesse mediteerivatesse lauludesse. Leelooskusi õpivad lapsed nii kodudes kui ka lasteaedades. Obinitsa ateljee galeriis meisterdab uusi hõbesõlgi kunstnik Evar Riitsaar. Meeste uhkuseks on kuulsad seto savinõud ja puutöö. Paljud seto naised on õppinud iidseid käsitööoskusi ja oskavad neid igapäevases elus rakendada. Obinitsas on ka õmblusatelje, kus valmivad ehtsad seto rahvariided. Seto naist ei kujutagi ette ilma traditsiooniliste riiete ja hõbeheteta. Enamus ehteid on pärit esivanematelt ja kannavad läbi põlvkondade edasi nende väge. Kultuuripealinn 2015 Obinitsas juhivad Rieka ja Aare Hõrn. Tere tulemast Setomaale, Soome-Ugri kultuuripealinna 2015.